Croeso cynnes i ddyfarniad y Stori Feicro eleni. Mae hon yn gystadleuaeth ddifyr a llawer yn edrych ymlaen i ddarllen y cynnyrch bob blwyddyn. Eleni, mae'r beirniad y dyfarnu'r wobr gyntaf i Anna Jones, Cangen Abersoch, Rhanbarth Dwyfor. Yr ail wobr i Ruth Morgan, Clwb Gwawr y Gwendraeth, Rhanbarth Caerfyrddin. A'r drydydd wobr i Eluned Jones, Cangen Llanfechall, Rhanbarth Môn. Llongyfarchiadau i'r dair. Am Stori Feicro gyfynwyd, ond dwi'n ofni efallai nad oedd rhai wedi deall gofynion y gystadleuaeth hon. Yr her oedd ysgrifennu yn gryno, dweud rhywbeth yn syml sy'n awgrymu llawer mwy, a fe fyddwn wedi hoffi gweld mwy o greadigrwydd a chanildeb. Ond wedi dweud hynny, roedd na sawl fflach hyfryd o ryddiaeth, ac mae rhai ddaeth i'r brig yn llwyddo i greu awyrgylch effeithiol. Y gorau o'r rheini oedd gwaith Florence, awdur a ddewisodd nyrs fel arwres, thema y gystadleuaeth. Dynedd sy'n cuddio rhag newyddion drwg, ond yn dangos ei chydernid wrth ymateb yn ymarferol i'r problemau. Wynebu diwrnod ar y ward gyda phositifrwydd, yn ei gobeith y bydd y cleifion yn cael gwellhad. Gweledigaeth addas sy'n ymateb i'r ymaseroedd hyn. Diolch i Aneli sy'n hysgrifennydd cenedlaethol am gyhoeddi'r buddigwyr yn y Stori Feicro. Fel y clywsoch, Anna Jones, Ruth Morgan, Eluned Jones. Y dair yn cynrychioli'r rhanbarthau Dwyfor, Caerfyrddin a Môn. Llongyfarchiadau. Diolch i bawb am y cydweithio sydd wedi bod i wneud yr Gŵyl Lenyddol yma yn bosib. Diolch eto i Mari Grug am gyflwyno ac i raglen Pnawn Da am y cyfle i gyhoeddi ein enillwyr. Mae eich cefnogaeth cyson yn gymorth mawr i ni fel mudiad. Yn awr, galwaf ar Gŵyl Lewis sy'n hys lywydd i gloi'r Gŵyl Rhithiol Lenyddol gyntaf erioed yn ein hanes. Fe enw i di Anna Jones, Cangen Abersoch, Rhanbarth Dwyfor, ac yn lwcus iawn mi enillys i'r wobr am sgrifennu Stori Feicro. Pan weles i'r pennawd gyntaf ar wres, dyma feddwl o mi sgrifennau a mam, ond wrth gwrs mae pob mam yn ar wres. Ac felly dyma adael y peth i fod, ond drwy fore ar ôl codi, ar ôl gwrando ar y newyddion, a meddwl am yr aberth mae'r nyrsys meddygon wedi wneud yn ddiweddar. Dyma ysgrifennu stori am nyrs meddyg sy'n mynd bob bore yn wen i gyd i edrych ar ôl y cleifion a diolch amdanyn nhw. A diolch am y cyfle i Ferched y Wawr am gael cystadlu. Diolch yn fawr. Wel, gynta gyd, hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i Merched y Wawr am ysgogi fi i ysgrifennu. Fi wedi dweud a dweud dros y blynyddoedd bod fi'n mynd i ddechrau ysgrifennu, a wrth gwrs dyma'r cyfnod clo yn dod a'r cyfle i wneud e, dim esgus i bido, a gweld bod cystadleuaeth lenyddol gyda Merched y Wawr. Felly, am y tro cynta, o'n i wedi cystadlu mewn cystadleuaeth lenyddiaeth ac wrth yn fodd bod fi wedi dod yn ail yn y Stori Feicro. Dwi erioed wedi sgwennu Stori Feicro blaen, a to gyna fi'n bwriad o gwbl o gystadlu leni. Yna, mi ddaeth yr aflwydd y Covid-19, a gymaint o sôn am arwyr y gwasanaeth iechyd a gweithwyr allweddol eraill. Dyna'r oedd yr ysbrydoliaeth i mi, a mi ddoth y stori yn naturiol o hynny. Dwi'n cyflwyno'r stori un merch a'n merch yng nghyfraith, y ddwy Elen, a'r ddwy yn gweithio i fwrdd iechyd Betsi Holiadur. Prynhawn da i chi gyd. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd ein gwyl haf rhithiol.
Gŵyl gwahanol iawn efo arfer wrth gwrs, ond rydyn ni'n ffodus iawn ein bod ni wedi gallu cyfio ymlaen a hynny trwy gyfrwng y we. Diolch i holl staff Merched y Wawr am eu gwaith nhw a diolch arbennig i Angharad yn y swyddfa am gydlynu'r holl beth a rhoi popeth at ei gilydd. Diolch i bob un ohonoch chi sydd wedi cystadlu, cafwyd dros 30 o geisiadau i fewn i'r amryw gystadlaethau, felly diolch i chi gyd a llongyfarchiadau mawr i chithau sydd wedi dod yn fudigol. Ni'n ddiolchgar iawn hefyd wrth gwrs i'n beirniad ni, sef Meleri Wyn James. Diolch i chi am wneud eich gwaith yn hynnaws a chydwybodol. Diolch hefyd i raglen Prynhawn Da S4C am eu sylw nhw i'r gweithgareddau a diolch hefyd wrth gwrs am eu cefnogaeth parhaus nhw i weithgareddau Merched y Wawr. Diolch hefyd i bawb sydd wedi danfon cyfraniadau mewn ar gyfer cant y corona. Mae'r ymateb wedi bod yn wych ac mae wedi bod yn bleser i ddarllen yr holl gofnodion. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, fel wedes i, mae'r wyl haf drosodd am flwyddyn arall a hithen fis Gorffennaf i ni nawr wrth gwrs yn edrych mlaen am y sioe fawr. Fe fyddwn ni nôl gyda chi felly ddiwedd y mis gyda Gŵyl arall Rhithiol ar gyfer Merched y Wawr yn rhan o y sioe Llanelwedd. Tan hynny beth bynnag, diolch i chi gyd am wylio, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cadwch yn saff a fe welwn i chi ddiwedd y mis. Diolch. Pob hwyl!